Can you please go outside and have a look? Move your car. There is some pictures, there's stuff over there. Please, try to let them get out, and we sort it out from there. Please, ASAP. Te maʻu e four cars has to be moved straight away. Please. Subaru CS 96 DO XBD 21, no, Onoata, mo e CW 47 PW. Kapau ʻe mou, please, there's a code. We're going to take it away. Please. Thank you. Kuo maʻu e ngofua mo e fakahā mei he Puleʻanga ʻAositelēlia, ʻo fakaʻatā e ongo tamaiki ni ke fakakakato e ouau fakalotu ʻa e mali. Ko ʻetau ʻi heni koeʻuhi ko Siosifa Tuiaki, ko e foha ʻofa he moʻoni ʻo Viliami Tuiaki, fakahoko ʻi he mali māʻoniʻoni ʻi he fefine ko Alice Funaki Kilupe Tea Fīnau ʻo Haʻamea Junior Kanongata'a. ʻO e fefine Lute, pea mo Sonasi Kanongata'a. Te tau ngāue ʻetau fakamālō ki he Pātele, kia ʻAlatini Koufoʻou, fakaʻatā mai ʻo e failotu ʻa e Siasi Katolika, kae ʻumaʻā e tokoni ʻoku fai ʻe Felisi ʻUvea. ʻI heʻene faifekau pule vahefonua ʻa e Siasi Uēsiliana Tokāteline ʻo Tonga, ko hotau faifekau. Ke tau fakahoko e ouau mali faka-Kalisitiane ko eni, ki he founga mo e tūkunga ʻo e Siasi Uēsiliana. ʻOku talitali lelei kimoutolu kimoutolu ke tau fai e ouau toputapu ko eni. ʻOku ʻi ai pē polokalama, ko e ui ke lotu ki ai hono fetaleaki, ko e tali ʻa e kakai, pea ke ʻiate koe foki. Kole mo meʻa ki ʻolunga ke kamata ʻa ʻetau lotu. Ke ʻiate kimoutolu ʻa e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE ʻOtua ʻo e fiefia mo e fakaofo, ʻoku meiate koe ʻa e kelesi, pea ko koe pē taha ʻa e maʻuʻanga moʻui mo e ʻofa. Ka ʻikai koe, ʻe ʻikai ha fakahōifua. Ka ʻikai hoʻo ʻofa, ko ʻemau ngāue ko e laufānō pē. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe kamataʻaki ʻa e kātoanga mali ʻo e ʻaho ni. 628 himi. 628. Sīsū ē ko ʻemau moʻui, ʻafio mai ka mau fai tukufā. Te mau taukave ho tuʻutuʻuni, mau mateaki pē ki ho huafa. ʻEiki Sihova, mo ho kelesi, ʻomi ha ivi ke tokoni mai. Ke mau ikuna e tau ʻa heli, tau afi he tau ʻoku fai. Loa ʻemau nofo ʻo lata māmani, tuli ke maʻu hono ngaahi mālie. Tau tuʻa fanga pē ʻofa fungani, mole mo ia he lelei fulipē. ʻofa, ʻofa ne fai ki he Palakūfau. Te mau liʻo maʻa e ʻAfiona, nofo tali ʻo e ngaahi fekau. ʻEiki Sihova, mohu kelesi, ʻomi ha ivi ke tokoni mai ke mau ikuna e tau ʻa heli, tā e uafu he tau ʻoku fai. Meʻa ko e siasi ki lalo, ʻo fanongo ki he folofola, hili ʻa e tataki ʻetau lotu ʻe he Faifekau Pule ʻo e Vahefonua, Toketā Sota Mehaveha. Lēsoni, lau e kātoa mali ʻo e ʻaho. ʻUluaki ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, 13 ʻo e vahe, kamata lau mei he ʻuluaki ʻo e veesi ʻo tuku ki hono 12. ʻUluaki Kolinitō, vahe 13, kamata lau mei he ʻuluaki ʻo e veesi ʻo tuku ki hono 12. ʻIo, ʻoku fakahā atu foki ha hala ʻoku fungani hake. ʻIo, ʻoku te u lava ke leaʻaki ʻa e ngaahi lea ʻa e kakai. ʻIo, ko e ngaahi lea ʻa e kau ʻāngelo. Ka ʻoku ʻikai ʻiate au ʻa e ʻofa, meʻa pē kuo u hoko ki ai, ko ha ukamea ongo au, pe ko ha simipale tataki. Neongo te u lava ʻa e malanga palōfisai, neongo te u aʻusia ʻa e ngaahi misiteli kotoa pē, ʻo e faʻahinga ʻilo loloto kotoa pē. ʻIo, neongo te u ʻosi iiki ʻa e tui, ʻo lava ke hiki moʻunga, ka ʻoku ʻikai ʻiate au ʻa e ʻofa, ko e meʻa noa pē au. Neongo te u tufotufa ʻeku koloa kotoa, neongo te u liʻaki hoku sino ke lava ʻeku pōlepole, ka ʻoku ʻikai ʻiate au ʻa e ʻofa, ʻoku ʻikai hano ʻaonga kiate au. ʻOfa, ʻoku ne anga mokumoku mo angalelei. ʻOfa ʻoku ʻikai te ne mehepa. ʻOku ʻikai te ne fai pē ke ongoongoa. ʻOku ʻikai te ne fakafuofua lahi. ʻOku ʻikai te ne fai taʻekā. ʻOku ʻikai te ne kumi ʻene lelei ʻaʻana. ʻOku ʻikai te ne fakaʻita. ʻOku ʻikai te ne lau ʻa e kovi. ʻOku ʻikai te ne fiefia ʻi he taʻetotonu, ka ʻoku ne kaungā fiefia mo e moʻoni. ʻOku ne ʻukuʻuma ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku ne tui ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku ne ʻamanaki ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku ne kātaki ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOfa, ʻoku ʻikai ke kaʻanga ia ʻi ha taimi. Ka neongo ko e malanga palōfisai, kae hoko ʻo taʻeʻaonga. Neongo ko e faiʻaki ʻa e ngaahi lea, kae faifai ʻo tuku ia. Neongo ko e ʻilo loloto, kae hoko ʻo taʻeʻaonga. He ʻoku fakakonga ʻetau ʻilo, pea fakakonga ʻetau palōfisai, ka ʻoku hoko mai ʻa e haohaoa ʻo toki fakataʻeʻaonga ai ʻa e fakakonga. Kotoa ʻetau tamasiʻi, naʻa ku lea fakatamasiʻi. Naʻa ku feinga fakatamasiʻi. Naʻa ku fakakaukau fakatamasiʻi. Ko e tā lava ʻoku hoko ko e tangata. ʻOku tuku ʻa e tokanga fakatamasiʻi. He ko ʻetau sio ki he taimi ni, maʻali pē ha misiteli ʻi ha sioʻata. Ko e taimi ko ē, ko ʻetau sio, ʻoku femātaaki. Ko e taimi ni, ʻoku ou ʻilo fakakonga pē. Ka ʻi he taimi ko ē, te u ʻilo fakaʻaho fuli. ʻO hangē foki ne ʻilo fakaʻaho fuli au. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua, ʻoku mau hapai fakafetaʻi ki he ʻAfiona, koeʻuhi ʻoku tolonga taʻengata ho ʻaloʻofa. Te mau ʻunu mai, ko e tala ia ʻa e tohi kiate kimautolu, ke fai pē mei ʻitāniti ki ʻitāniti. ʻIo, ke fai pē mei he ʻaho ni ʻo taʻengata. ʻIo, ke fai pē mei he hopo ʻa e laʻā ki heʻene tō ʻa e laʻā, ʻa e hapai fakafetaʻi ʻa ha tangata ki he ʻOtua. ʻIo, pea mei fai pē mei ʻēmeni ki ʻēmeni. ʻA e fakamālōʻia ʻa e ʻAfiona koeʻuhi ko hoʻo ʻofa. Neʻineʻi ke akonekina kimautolu ʻe Sīsū, ka mau ka lotu leva pea mau ui ʻa e Tamai, ʻa e ʻAfiona pea mau Tamai. Kapau ko ia ke mau ʻunuʻunu atu ki he ʻAfiona, ko e meʻa ʻa e tamai mo ʻene fānau, ko e meʻa ʻa e fāmili. Ko e meʻa ʻoku fakatoka ʻi he ʻatofanga ko ia ko e ʻofa ʻataʻatā. Ko e matapā ia ʻoku hifo ai ʻa e kelesi. Matapā ia ʻoku hake ai e vaivai ʻo ha tangata. Ko e ʻofa pē ʻa e ʻAfiona. Ko ia naʻe fakatoka ʻaki mei he maomaonganoa. Fakahoko hoʻo maama ke ne hanga ʻo fakatoka e ʻunivēsi ko eni. Ko ia ʻa e meʻa naʻe ava ai e matāpuni ʻo fonualoto ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ko e talanoa ia ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻunuʻunu mai ʻa e ongo fāmili ke aoniu ʻaki ʻa e koloa mahuʻinga ʻo e moʻui. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ke fai ʻaki hano navei mo hono haʻi ʻa e meʻa kotoa pē. Lea ki ai e Saame, ʻikai ke langa Sihova, fakaʻamusia noa pē ʻa e tangata. He ko e meʻa kotoa ʻa e tangata ʻe falala ki ai, ʻe kei naheane mo ʻumeʻumea. He kapau he ʻikai lea ʻa Sihova, ʻe ʻā tuʻunga pē ʻa e tangata leʻo, ʻe hoko pē ʻa e meʻa ʻoku langa, ko e meʻa ʻikai ke fai ki ai ha ʻamanaki. ʻOku toka mai ʻa e finangalo ʻa e ʻAfiona ke ke langa, toka mai ʻa e finangalo ke ke lea. He ko e langa ko ia ʻoku fai he loto, fai he ʻatamai, ʻoku fai he laumālie, ʻoku fai he moʻui. Ko e langa mahuʻinga ia ʻo e moʻui. Ko e fetaulaki ʻa e tangata pea mo hono ʻOtua. Ko e meʻa ia he ʻikai veteki ai ha faʻahinga nonofo. Koeʻuhi he pū ʻapasia ʻa e tangata, kae langa ʻa e ʻOtua ʻaki ʻene ʻofa. Ka ke ʻomi ʻa e koloa mahuʻinga ko ia, langa ʻaki ʻa e moʻui. ʻO ke ʻomi ʻa e ʻofa mo e faimoʻoni. ʻE ongo pou ia hangē ha Poasi mo ha Siakini. Ke fai ʻaki hano fakaava ʻa e temipale, feohi ai e tangata pea mo e ʻOtua. Ko ia ʻoku tuʻunaki ai ʻe heni ʻa e ongo fāmili, ʻoku mau loto ʻo fakafetaʻi atu. Meʻa heni ʻa e fānau mo e fanga makapuna houʻeiki. Fale matāpule. Kae ʻumaʻā e ongo fahu pea mo e ongo ʻulumotuʻa. ʻI heni ai ʻa e Sekelitali Lahi ʻa e Konifelenisi, kae ʻumaʻā e tangataʻeiki faifekau mālōlō mo e kau faifekau. Meʻa ʻi heni ʻa e pātele, ʻumaʻā e tauhi pea mo e siasi. Fakaava e tāpanekale ko eni ka mau fai ai e kātoanga ko eni. Ka mau lotu ki he ʻAfiona, ʻe hifo hamau kātoanga. mau lotu ia ʻoku ʻi heni ai ʻa e ongo fāmili, ke fai ai ʻena vei ʻa e koloa ko eni. ʻE tutuʻu ai heni ʻa e tamaioʻeiki mo e kaunanga ke fakahao kinaua, ʻa e husepāniti pea mo e uaifi. Ka mau lotu ia ʻOtua Māfimafi, tuku ʻa e vaitafe, ʻa e tafe pea mei he kolosi Kalevale. Matapā ia ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua, lilingi pē ki he ʻosi singamālie. ʻOmi ho taʻataʻa ʻo silaʻi ʻaki kinaua. Koeʻuhi ka hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo na vei ʻena feʻofaʻaki. Ko e meʻa ʻe fai ki ai e meʻa ʻa e faifekau na. Ko e meʻa kuo fakahoko ʻe he ʻOtua, ʻoku ʻikai ha tangata ke ne fakamāvae. Ko e mau lotu ʻe ʻOtua, ʻomi muʻa ʻa e koloa fakatōkilalo ʻo e ʻofa, ʻa e anga mokomoko mo e anga vaivai, ʻa e fetokoniʻaki mo e fefakamolemoleʻaki, haʻihaʻi ʻaki ʻa e loto fale ko ē. Silaʻi kinaua ke fai e femoʻoniʻaki, ko e meʻa ia ʻoku fakamatala ʻaki ʻa e ʻofa. Mau lotu ia, toenga ngāue ʻo e efiafi ko eni, hāʻele mai ʻo tataki. Ka mau muimui atu, ka mo e tangataʻeiki sekelitali lahi ʻo e konifelenisi, kae ʻumaʻā e fāmili. Ke fakamonūʻia e loto fale ko eni. He ko e meʻa pē ia naʻa ke ʻuluaki langa, naʻa ke langa fāmili. Koeʻuhi ke aka loloto ʻa e nofo ʻa e tangata pea mo e ʻOtua. Mau malumaluta ʻa e meʻa kotoa pē, kotoa pē, ki he lāngilangi ʻo e ʻAfio. ʻEiki, fakamolemole mau atu ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ni. Ke lāngilangi pē ʻa e ʻAfiona. Ke lāngilangiʻia ʻa e ʻAfio ʻi ha fatongia ha tangata. Tau ko mau langa. Mau lotu ia ke taki ʻa e fononga ka mau muimui atu. Luva atu ʻa e fāmili ni. Luva atu ʻa e kātoa mai ʻaho ni ki he ʻAfiona tokotaha pē. ʻAfio ai pē ko homau Tamai, ko homau Fatu, ko homau fānau. ʻAfio ai pē ko homau ʻOtua, ʻa e faipuno mo e ʻapasia, ʻe mau hū ki he ʻAfiona. Mau kole kotoa eni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki pea mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kāinga, ko ʻetau pā taha eni ʻa e ʻOtua mo e kakai ni, ke fakahoko ʻe he tangata ni mo e fefine ni mai. ʻA ia ko ʻene nofo molumalu, ko ʻene tuʻutuʻuni he taimi kei haohaoa ʻa e tangata, ko e fakatātā ʻo e fuʻu misiteli, ko e nonofo ʻa Kalaisi mo hono siasi. ʻOku hā ko e meʻa māʻoniʻoni ʻa e mali, ʻe ʻi ai hono kātoanga ʻia Kalaisi, mo ne fakalāngilangiʻi ʻene fai ʻene ʻuluaki mana. Ka ʻoku ʻikai ha meʻa ke ʻohonoa ki ai ha taha, pe ke fai ha mumunoa, ʻo hangē ko e meʻa vaʻinga. Ka ke fai tokanga, pea fakakaukauʻi, pea loto ʻapasia ki he ʻOtua. ʻI he 60 foki e ngaahi ʻuhinga ʻo e tuʻutuʻuni ko ia. ʻA ia ko e taʻofi ʻo e ʻauha ʻo hotau faʻahinga. Pea ke tuku akonekina e kakai ʻi he anga fakalotu. Kae ʻumaʻā e meʻa tēpū, ʻi ai ha fetokoniʻaki ʻetau fononga ʻi māmani, ki he lelei mo e kovi fakatouʻosi. Ko e meʻa ko ia ʻoku hoko ai ki heni ʻa e ongo kāinga ni. Ko ia ka ai ha taha ʻoku ne ʻilo ki ha meʻa ʻoku totonu ke taʻofi ai ʻena mali, ke ne lea ki ai. Kai, longo pē kai. ʻOku tapu atu kiate kimoua, ʻi hoʻomou manatu, ke mou tutuʻu he ʻaho fakamaau. Pea ʻe hā ai e ngaahi meʻa kotoa pē ne fufū ʻi he loto. Ko ia kapau ʻoku ʻilo ʻe ha taha ha meʻa ʻoku totonu ke taʻofi ai hoʻomou mali, tauange mo koe ke ke tala. He te mou ʻilo pau, ka fehālaaki mo e folofola ʻa e mali, ʻoku ʻikai kau ai ʻa e ʻOtua, pea ʻoku ʻikai totonu ʻa ʻene nofo. Ka fai ʻa e ui, hoʻomou loto ke fai ʻa e mali. ʻE Siosefa Tuiaki, ʻoku ke loto ke maʻu ʻa e fefine ni ko ho uaifi fakamaau, ke mo nonofo fakataha he fakamaau māʻoniʻoni, ʻo fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua? Ke ke ʻofa kiate ia, ʻo fai fakaʻapaʻapa kiate ia, pea ke tauhi ia ʻi hano mahaki mo ʻene moʻui lelei. Te ke fulituʻa ki he fefine kotoa pē, ka ke nofo koe kiate ia pē, lolotonga hoʻomo fakatou moʻui. Ko ho loto ia? Ko hoku loto ia. ʻAlisi Kanongataʻa, ʻoku ke loto ke maʻu ʻa e tangata ni ko ho husepāniti fakamaau, ke mo nonofo fakataha he fakamaau māʻoniʻoni, ʻo fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua? Ke talangofua kiate ia, mo ke tauhi ia, mo ke ʻofa kiate ia, mo ke fai fakaʻapaʻapa kiate ia, ʻo tauhi ia ʻi hano mahaki mo ʻene moʻui lelei. Te ke fulituʻa ki he tangata kehe kotoa pē, ka ke nofo koe kiate ia pē, lolotonga hoʻomo fakatou moʻui. Ko ho loto ia? Ko hoku loto ia. Siʻi kāinga, tama e fāmili mo e siasi, ʻoku ʻi ai pē e fehuʻi heni ke tau poupou, ko hoʻomou tali, ko homau loto ia. Ki he siasi, kāinga mo e fāmili mo e ngaahi maheni ʻo e ongo tamaiki mali, ke mou tokoni mo poupou ki he ongo meʻa ni, ki heʻena nonofo mali, ki he ʻaho ni pea fai maʻu ai pē. Ko homou loto ia? ʻOtua ko homau Tamai, ʻa e ʻAfiona ʻoku fua moʻui maʻa e ngaahi meʻa fakatupu talu mei tuai. Ke lilingi mai ha tāpuaki ki he ongo tamaiki ni, ke na nonofo he feʻofoʻaki mo e fetauhiʻaki, ʻi he māʻoniʻoni mo e līʻoa moʻoni. Mau kole e ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi, ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ke fai ai e fuakava mo e kovinānite. Ke maʻu e poupou ʻa hono fāmili. Ko hai ʻoku ne foaki ʻa e fefine ni ke nonofo Siosifa Tuiaki mo Alesi Tangata, ʻoku ou fakaafeʻi kimoua ke fepuke ʻaki homo nima, ke fakahoko homo fuakava ki he ʻao ʻo e ʻOtua pea mo hono kakai. Muimui mai kiate au. Ko au Siosifa Tuiaki. Ko au Siosifa Tuiaki. ʻOku ou ʻomi koe Alesi Tangata. ʻOmi koe Alesi Tangata. Ko hoku uaifi fakamaau. Ko hoku uaifi fakamaau. ʻI he ʻaho ni pea fai maʻu ai pē. ʻI he ʻaho ni pea fai maʻu ai pē. ʻI he lelei mo e kovi. ʻI he lelei mo e kovi. ʻI he maʻumeʻa mo e masiva. ʻI he maʻumeʻa mo e masiva. ʻI he mahaki mo e moʻui. ʻI he mahaki mo e moʻui. Te u ʻofa mo tauhi koe. Te u ʻofa mo tauhi koe. Kae ʻoua ke fakamāvae kitaua ʻe he mate. Kae ʻoua ke fakamāvae kitaua ʻe he mate. Kae ʻoua ke fakamāvae kitaua ʻe he mate. ʻO fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ko e fuakava eni kiate koe. Ko e fuakava eni kiate koe. Mālō. Ko au Alesi Tangata. Ko au Alesi Tangata. ʻOku ou ʻomi koe Siosifa Tuiaki. ʻOku ou ʻomi koe Siosifa Tuiaki. Ko hoku husepāniti fakamaau. Ko hoku husepāniti fakamaau. ʻI he ʻaho ni pea fai maʻu ai pē. ʻI he ʻaho ni mo e fai maʻu ai pē. ʻI he lelei mo e kovi. ʻI he lelei mo e kovi. ʻI he maʻumeʻa mo e masiva. ʻI he maʻumeʻa mo e masiva. ʻI he mahaki mo e moʻui. ʻI he mahaki mo e moʻui. Te u ʻofa mo tauhi mo talangofua kiate koe. Te u ʻofa mo tauhi mo talangofua kiate koe. Kae ʻoua ke fakamāvae kitaua ʻe he mate. Kae ʻoua ke fakamāvae kitaua ʻe he mate. ʻO fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. ʻO fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ko e fuakava eni kiate koe. Ko e fuakava eni kiate koe. Mālō. Mai māmā. Tau fai ʻa e fakatapui ʻo e ongo fakaʻilonga hā ki tuʻa ko e kovinānite mo e fuakava kuo mou fai. Tamai Fakahēvani, ko hoʻo tāpuaki, tuku ke hoko e ongo mama ni ko e fakatātā ʻo e ʻofa taʻemamotu mo e fefalalaʻaki. Ke fakamanatu kiate kinaua ʻa e fuakava mo e fai kovinānite ʻa ia kuo nau fakahoko he ʻaho ni. ʻIa Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. Muimui mai. Alesi Tangata. Alesi Tangata. ʻOku ou ʻai ʻa e mama ni ki ho nima. ʻOku ou ʻai ʻa e mama ni ki ho nima. Ko e fakaʻilonga kovinānite kuo ta fai. Fakaʻilonga kovinānite kuo ta fai. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Siosifa Tuiaki. Siosifa Tuiaki. ʻOku ou ʻai ʻa e mama ni ki ho nima. ʻOku ou ʻai ʻa e mama ni ki ho nima. Ko e fakaʻilonga ʻo e kovinānite kuo ta fai. Ko e fakaʻilongaʻi ʻa e kovinānite kuo ta fai. Huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Huafa ʻo e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻUa, ko e meʻa kuo fakahoko ʻe he ʻOtua, ke ʻoua naʻa fakamāvae ʻe ha taha. Ko e meʻa ia ʻa e lea kuo fai ʻe Siosefa Tuiʻaku mo ʻAlisi Kanongataʻa, ke na nonofo fakataha he mali māʻoniʻoni. Pea kuo na fakapapauʻi ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua mo e kakai ni, pea kuo na fakamoʻoni ki ai ʻi heʻena fakapuke atu hona nima. Ko ia ʻoku ou fakahā, ko e husepāniti mo e uaifi ʻa kinaua, ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. In the presence of God and before this congregation, Siosefa Tuiaki and Alice Kanongataʻa have given their consent and made their marriage vows to each other. They have declared their marriage by joining of hands and by the giving and receiving of rings. I therefore proclaim that they are husband and wife. ʻOku ke tāpuakiʻi mo fakamoʻui kimoua ʻe he ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, mo e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOfa ke ʻafio lelei ʻa Sihova kiate kimoua. Ke fakafonu ʻaki kimoua ʻe he ngaahi tāpuaki fakalaumālie kotoa pē. Koeʻuhi ke pehē hoʻomou feinga ʻi he moʻui ko eni, ka mou maʻu ʻi he maama ka haʻu ʻa e moʻui taʻengata. Sifa, sifa ko e Nonoʻo fakaʻosi e taʻataʻa, pea mo e sino ʻo e ʻEiki, ʻe fakataha mo homau ngaahi taʻu. Kole ki he ongo mātuʻa tangata ni, mou fakamolemole ʻo tokoni, kau mai ki he sākalamēniti. You guys can step up and ʻA ʻEne ʻAfio naʻa ne tō ha mā he pohu hono lavaki, pea hili ʻene fakafetaʻi naʻa ne pakipaki, ʻo ne ʻoange ki heʻene kau ako ʻo ne meʻa: Ko hoku sino eni, ʻoku foaki maʻa kimoutolu. Mou fai pehē, ko e fakamanatu kiate au. Pehē foki ʻene toʻo ʻa e ipu, hili ʻa e ʻoho mohe, pea hili ʻene fakafetaʻi naʻa ne ʻoange ki heʻene kau ako ʻo ne meʻa: Mou inu kotoa pē mei heni. Ko hoku toto eni, ko e toto ʻo e fuakava foʻou, ʻoku liliu maʻa kimoutolu mo e tokolahi, ke lava ai ʻa e fakamolemole ʻo e angahala. ʻIlonga haʻamou inu ia, mou fai pehē moʻoku fakamanatu. ʻĒmeni. Siosefa pea mo ʻAlisi. Sonasi kae ʻumaʻā Lute Kanongataʻa. Samisoni kae ʻumaʻā ʻOfa Tuiaki. ʻAho eni ʻoku fai ai e fakapapau ʻo e silaʻi ʻa homau foha, pea mo homau ʻofefine, ko e husepāniti ʻo e uaifi. Ka ko e ʻaho ni ʻoku haʻi ai homo fāmili. Te mou matatulutulu taha pē. Koeʻuhi ʻe tutupu hake heni ʻa e ngaahi tofiʻa maʻa e ongo fāmili. Silaʻi ʻaki ʻa e sino hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e sino ena hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi naʻe foaki ia. Silaʻi ʻaki ʻa e fakapapau ʻo e ʻaho ni. Kiate koe Siosifa, pea pehē kiate koe ʻAlisi. Silaʻi ʻaki homo fakapapau. He ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha meʻa mālohi ange ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi he taʻataʻa mo e sino ʻo Sīsū Kalaisi. Ke silaʻi ʻaki ia. Fai ʻa hono fakamoʻui ʻa e sino pea mo e laumālie ʻo aʻusia e moʻui taʻengata, toʻo ena ʻo maʻu he loto tui mo e fakafetaʻi. Te u mo ʻAlisi, ko e fāmili. Kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taʻataʻa ʻo e Lami, fakaʻilonga ia ki he ngaahi pou matapā pea mo e ʻakau fakalava, fale ʻo e kau ʻIsileli. Heʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ke nau tauʻatāina. Silaʻi ʻaki ena taʻataʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻa ne lilingi ko ia kitautolu, fakamoʻui hotau sino mo hotau laumālie ʻo aʻusia e moʻui taʻengata. Toʻo ena ʻo maʻu he loto tui mo e fakafetaʻi. ʻOtua Māfimafi, naʻa ke finangalo ke mau maʻu moʻui, pea ke mau maʻu lahi ʻaupito. Naʻa ke talaʻofa ʻilonga kimautolu ʻi he ʻikinga ʻo e kakano mo e inu mei ho toutou. ʻE ʻikai te nau ʻoha, ka te nau maʻu ʻa e moʻui. Fakaʻau mai ʻa e mana ʻo e moʻui taʻengata. Ke nofo melino ai e kiʻi fāmili foʻou ko eni. Ka maʻa e ongo fāmili, fai hono fakatahaʻi kotoa. Fakaafeʻi taulalo, finangalo lelei. ʻI ouau te mau fai fakahā fakaetangata mo e māmani ko eni ʻa e nofo taha ʻoku fai ʻe he ʻAfiona mo e Siasi. Ke pehē ʻa e ngāue ia ʻo nau aʻusia e moʻui taʻengata. Koeʻuhi ko e sino mo e taʻataʻa naʻe lilingi maʻa kimautolu. Tali e lotu, ko e feilaulau ʻoku fai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. Make sure you got the count right. Make sure you got the count right. ʻAlisi Tuiaki, ʻe lahi e koloa te ke tānaki ʻi he moʻui. ʻI he fuofua koloa ē, ʻi loto fale, ʻi fale. Fakamoʻoni, ʻoku kakato e fatongia ʻo e puleʻanga, pea mo e ngaahi tuʻu mai ki he siasi. Mo tokanga ki he lotu, mo ki he lotu. Meʻa lelei, tupu hake e kiʻi fāmili, ʻoku ʻi ai e kakai lelei, ʻoku nau ʻaoʻaofaki ʻenau. Ko ʻena liliu ʻo tui ki he ʻOtua, falala. ʻA fiefia, falala. Ko e himi 441. Ko e malanga pē ia fai mamoa, tui pē, fai totonu. Fai totonu, tui pē. Ka te mo monūʻia, ka te mo nofo ʻo ʻofa, ka te lima ko e loto fale. Ka ko e fai tāpuekina ko ʻoua, ka ko e mālō. Mālō. Ko e pō mai ka vania. Ko e folofola himi ʻe fakakakato ʻaki ʻa e kātoanga fiefia mo fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. 420 himi mo meʻa ke tau hio. Siʻi kolo ē ko Kena ʻi loto Kāleli, naʻe fua hā ʻi hena ʻa e ivi ʻo e ʻEiki. Naʻe ʻikai ko e kātoanga pe ha faitoʻo mahaki, ka ko e kātoanga ko e fai pē ʻo ha mali. Fai lelei ʻa e mali, kuo kehe ʻa e moʻui, kuo uaine pē ʻa e vai. Ko e fua tāpuaki ʻa ʻetau Tamai ia, ke hoko pē ʻa e mali ko e koto fiefia, ke hanga ʻo liʻaki ʻa e faʻahinga kotoa, kae piki ki he uaifi ko e mataʻikoloa. Kau koe ʻi honau loto ʻo fakafaingofua, ʻilonga ha masiva ke fakaai mei langi, ke maʻu ai fiefia, ke uaine pea vai. Veesi fakaʻosi. ʻEiki, ke tāpuaki ʻa e ongo meʻa ko eni, ʻo hangē ko e mali ʻi Kena Kāleli, ke hā ʻi hona ʻapi ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua, ko e feʻofoʻofani, ko e uaine fisimuʻa. Kātaki mai mei ʻolunga, fai e lotu fakaʻosi. Kātaki fiefia. ʻE ko e ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona naʻa ke ngaohi ʻemau ʻuluaki mātuʻa, ʻa ʻĀtama mo ʻIvi, ʻo ke tāpuakiʻi ʻena nonofo. ʻOfa ke ke hifo ki he ongo meʻa ni ʻa e koloa hoʻo kelesi. Fakatapui ʻa kinaua, ʻa e sino mo e laumālie, ke na nonofo feʻofoʻofani ke ʻosi ʻena moʻui, kae hōifua pē ho finangalo ʻiate kinaua. ʻE ko e Tamai ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa e ʻAfiona naʻa ke foaki ho ʻAlo ko e husepāniti ʻo e siasi, ʻo ne foaki ʻe ia ʻene moʻui koeʻuhi ko ia, ke ke tuku mai ʻa e anga ko ia ki he ongo meʻa ni, koeʻuhi ke ʻofaʻi hono uaifi ʻe he tangata ni, pea ke angalelei mo talangofua ʻa e fefine ni ki hono husepāniti, ka na fakatou hoko ko e ʻea ʻo e puleʻanga taʻengata, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻamu ai ia mo kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Just come in, guys. Squash in. And one, two, three. Yo, that's the one. Ready, ready. See you guys later. Yeah, okay. All a photo of them. Tell Mom to take a photo. Can you take a photo? Mom, could you take a photo of Nani and her? ke ne fufui ni kovi. Fufui ni kovi. Pehē ʻa Leka. Haʻu ʻalu Talange te mau ʻalu mautolu. One, two. Matt, you go get the key. Let me talk. All of them were waiting at the car with the limos. Oh, thank you. Congratulations, Sifa. Thank you. Sifa, at least turn around. Lawyer. Lawyer. Mālō. Thank you. All the girls and boys to the car. We have to go. Oh, are the kids coming with us on Friday? Take it off. Take it off. Where's Nav? Oh, no. Alicia, no, she said yes to kids, but kids coming with us photos? Nav in the minibus? Yeah. So funny. Thank you. Mālō. Hurry up, last one. Last one, then we gotta go. Come on, come on. Smile, one, two, three. One, two, three, smile. And that's it, we gotta go. Just come, come, come. Wait, wait, wait. Wait. Done? Wait. Come on. I got it, I got it. Okay. Thank you. Okay. Jess, you check your credit later. When we go up. Done, done. Take a photo. So you guys going back in the thing? Are you going to the reception? I think I heard Priscilla. Oh, that's crazy. Guys, follow me. What? Yeah, I know. You know, I refused to go back this month. I was like, this month. Yeah. I don't want to get I don't know. I was.